Ngasi ayuk pung ahung khara helakpa matamda bom nongmai yauna kukim liten singna nahongna na amuk tumukhong Moirang Purilda lantarakhrei. Imphal East District ke Andro Assembly constituency ki manung chanba tumukhong Moirang Purilda ngarang nuthil amasung numidang wairam kukim liten singna akanba mawongda nongmai kapsinduna lantarakhreba matungda ngasi nongalamdai pung ahung khara helakpa matamda kukim liten singna amuk hana itham amasung Moirang Puril ki mafum khara da bom yauna akanba mawongda nongmai kapsinduna lantarakhrei. Afaba makhalgi khulai paiba kukim liten singna kaya rakhanda bom amadi Nongmai sizinaduna landarakpa aduda itham Moirang Purilda duty taduna leiba 29 BSF ki kangpuna handuna nongmai amasung bom yauna kukim liten singgi maikaida kapki hairi handuna kapnaraba matungda kukim liten singgi maikaidagi nongmai kapsilakpa lepki loinena kukim liten singna kaplakpa nongmai maruna mafum aduwaida leiba yum kharada panki adubu asok apan amata yaukidei thokdok adugi matangda mafum aduwaigi khundra takhalambam langlena fongdorakpada ngarang tumukhong Moirang Puril ki turilda lengoi pektuna leijaba micham miyamda kukim liten singna Nomai kapsilakpada lengoi pekpa myam chainakhe madugi matung tarakpada miyam karisu toraklaroi khanduna yumda changduna pathaduna leinaraba matung ikhang khang haudana ngasi ayuk anganbada kukim liten singna amuk bom amadi nomai yauna lantarakhibani maduda 29 BSF ki kangbuna handuna nomai round kya kapthorakpadagi makhatana nomai kapna khidre hari Marang tumurokta lengoi pekpa mayam sapada pung ama makhai taida kokina nomai kapsalakpada lengoi pekpa mayam lo jenarakhi adugi matung tarakpada di kasu tararoidrana yumda tummaga leinare yumda tummadagi khara magi chenmasu yauna gare mai tumdaba kinadana adugi matung tarakpada khoide tumna leibada yumda tumbadagi pung ahum nongalamdagi moina kokina bom kapsalakpadagi akhoi yumda dum lengdabida kidana chenthokpadu kidana chenthokautre adugi matungda akhoi bisep akhoi manakta thongong mayasida lei yum manakta bisena nomai nung khara ka khotana hantokpadagi moiji tumina leigare du matung tarakpadagi kaya thokdokja mana moy halaktre yumdu sokna de mi su kaya sokte mi jong sokte yumdu sokte